Ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Олохпутугар дьолу, соргуну, үтүөнү, туох баар бары кэрэни баҕарабын. Эһэ. Биһи туракты bir өйдөбүл бар. Ийэлэрбит бар буолан киһи аймах бар диэн. Ол иһин ийэлэрбит, дьүөгэлэрбит суох эбитэ буоллар, биһи туох да наада туох курдук эр дьон. Ол иһин ытыктыыбын, убаастыыбын. Кытылга киэһэ ахсын кызыллырын истэбин, Кинини мин букатын өссө көрө иликпин, силээбин, кэрэними санатар чоколана, итирга.